San Mateo Kapitulo 2. Nayanak ni Jesus iti ili a Bethlehem iti Judea. Idi ni Herodes ti agdama nga ari. Saan anabayag kalpasan ti panakayanak na, adda mamasirib a lalaki a tagadaya anapan iti Jerusalem. Sa dino tayan, ti ubing anayanak, nga ari dagiti Hudyo? Sinaludsod da. Nakita mi ti bitwen na ang nagparang ijay daya, ket imay kami agdaydayaw kenkwana. Idi madamag daytoy ni Ari Herodes, napalalo ti panakariribok na, kastamo ti tunggal maysa at taga Jerusalem. Pinaayapan ng rod dagiti panguluan a papadi ken mamaestro iti linteg, ket sinaludsod na kadakwada no sa dino ti pakayanakan ti Kristo. Insungbat da, iti ili a Bethlehem, ijay Judea. Tadayto iti insurat ti profeta. Sika, Bethlehem, iti dagati Huda, saan ka amaudi kadagiti ili iti Huda? Tatumaod tuken ka ti maysa a pangulo, amangaywan iti ili nga Israel. Inayaban nga rod ni Herodes dagiti sanga ili, ket kinasarita na ida iti nalimed. Sinaludsod na kadakwada, no kaano ti panagparang ti bitwen. Iti kasta, imbaon na ida iti Bethlehem, ket imbilin na kadakwada. Ingkay sapulan na naimbag ti ubing. Numasapulan nyo, ipakamuyon to kanyak, tapnoy nak mo tagdaydayaw kenkwana. Pimano da ket idi addada iti dalan, nakita da manen da iti bitwen a nagparang iti daya. Idi makita da, anyan naragsak da, anyan naragoda. Indaldalan na ida agingga a nagsardeng iti nga 20 balay ayan ti ubing. Simrek da iti balay ket nakita da ti ubing kini Maria nga inana. Nagparintumeng da a nagrukbab kenkwana. Kalpasan na, inwarda dagiti sagsagod da a balitok, insenso ken mera, ket indaton da kenkwana. Idi agawid da iti ili da, sabalin adalan iti nagnaan da, ta iti tagtagainep, pinakdaaran ida ti Diyos, adida nagsubli ken ni Herodes. Kalpasan ti ipapanaw dagiti mamasirib, nagparang kini Jose ti maysa nga anghel ti Apo, iti maysa at tagtagainep. Kinunana, bumangon ka, inka ipakni dagiti agina ijay Ehipto. Agyan kayo sa jay, aginggat ibagak a pumanaw kayo. Tasapulan to ni Herodes ti ubing, tapno papapatay na. Bimangon ni Jose, innala na dagiti agina ket nagrupbuat da iti dayta arabi anapan ijay Ehipto. Nagyanda sa jay aginggat ipapatay ni Herodes. Naaramid daytoy, tapno matungpal ti insao ti Apo babaen iti profeta. Manipod Ehipto, inayabak ti anak ko. Napalalo apungtot ni Herodes, idi madlaw na asinikapan dagiti mamasirib. Iti kasta, imbilin na ang mapapatay amin nga ubing a lalaki nga agtawen iti dua wenno nabababa iti ili a Bethlehem ken kadagiti kabangibang na. Naibatay daytoy nga aramid iti kinuna dagiti sanga ili maipapan iti panagparan ti bitwen. Natungpal nga rod ti impadto ni profeta Jeremias. Ijay Rama nangngeg ti panagikis, dungdung aw ken nasaem asang sangit. Dongdong awan ni Raquel dagiti anak na, agsangsangit ket di nakayat ti maliwliwa, tanatay da amin apada-pada. Kalpasan anatay ni Herodes, nagparang iti tagtagainep ti maysa nga anghel ti Apo ken ni Jose ijay Ehipto. Bumangon ka. Kinuna ti anghel, iawid mon dagiti agina iti daga ti Israel. Natayon dagiti nagpanggep amang papatay iti ubing. Bimangon nga rod ni Jose, innala na dagiti agina ket nagsublida ijay Israel. Ngem idi nadamag ni Jose ani Arkelao nga anak ni Herodes ti simbukat nga ari ti Judea, nagbuteng amapan sa jay, babaen iti tagtagainep, napakdaaran man ni Jose ket napan iti probinsya ti Galilea. Nagtaeng iti ili a maawagan iti Nazaret. Iti kasta, natungpal ti kinuna dagiti profeta. Maawagan to iti Nazareno.